Los kuv coj peb mus saib peb cov tshav nyuj no. Peb tab tom mus xov tshav nyuj na. Deb thiab zoo kawg, deb kawg. Ub, zaj roob no tu tas tas yom. Zoo tshav nyuj tiag no. Tu tas zog. Tiaj tiaj, tu li tu. Tu tiag tiag, zoo ua tshav nyuj tshav twm tiag tiag. Txog kiag na, toj roob hauv pes, dav tiag tiag na. Zaub ntau kawg kiag na. Npaj siab xov ces rau siab xov ces hnub puav no yuav tsab nyuj tuaj tso. Sab pog nram deb zog, pog nram cov roob pog nram ub nrad ces dhau pog nram sab tod ces tom Pham Thi na, ces roob Pham Thi hauv lub teb chaws Nplog. Txoj kev tsheb ces liab liab puag tim roob zoov dub tim no nram toj tim no. Xov laj kab raws lub kwj ha no ploj ntais puag nrad, hav zoov loj li loj, hav zoov dub nciab xwb. Hais paj huam hais dab neeg ua ntu zus los tom Pham Thi no ces nyob muaj zaub tas zog no. Cov xyoob ntsuab pag paug no, sab nram hav na. Hav tauj heev li, tshav nyuj tej no puag saud li. Tshav nyuj ces tsis xov tiag tiag, tsis ua tiag tiag ces yuav tsis tau na kwv tij Hmoob na. Tej nom tej tswv lawv twb yog nom yog tswv lawv tseem muab aws tag, lawv tseem muab xov tag thiab yog yus pej xeem, yus neeg pej xeem xwb yus tseem tsis xov thiab ces yus tsis mus nrog luag xov, yus tsis mus nrog luag ua ces lwm hnub yuav txom nyem. Tsiaj txhu tsis muaj chaw nyob, tsiaj txhu tsis muaj zaub noj, tsis muaj chaw tu tsiaj tu txhu ces peb yuav txom nyem na kwv tij Hmoob na. Peb lub neej tsis muaj, yus tsis muaj lag luam zoo nrog tej mab tej sua no los nag, los nag loj tas zog sab tim tu tsiaj tu txhu xwb thiaj tsis txhaum txoj cai na. Nyob tom liaj tom teb xwb thiaj li muaj zaub tas zog tej no. Yog lub neej kaj siab na. Dua no mas muaj zaub tas zog tej no. Sab tiag tiag li. Ob, lub roob kub hnyiab tid muaj zaub tas tas thiab yom. Tsuas xiab xwb yom. Lub roob tid leej twg li na? Saib na, txij kiag, nim qhov xov laj kab los txog qhov no. Txij kiag tej roob pom pom no rau pog nrad, cov qab hav zoov rau pog sab tim cov roob pom tid ces av nom av tswv xwb na, av thab ham du lug na. Peb niam txiv pej xeem kov tsis tau li na tej ntawd. Tej no ces deb npaum no los kev tsheb yeej tuaj txog tib si na. Kev tsheb tuaj txog ntua ntawm no ces mus no rau sab tom kwj ha no. Sab tom kwj ha no rau hauv, cov hav zoov hauv xwb. Pais deb kawg thiab os, mus no lawm hauv kwj ha ib nyuag qhov thaj tsam li ntawm 200 mev tej ntawd ces txog hauv kwj ha tab sis mas nce toj na. Tej no kev tsheb tuaj txog tej no tag na. Kev tsheb no ces kev tsheb rub ntoo xwb. Tej lawv cov neeg muaj nyiaj ces lawv muab tej xyoob tej ntoo no sau tas li na. Mus xov tshav nyuj los txog ces kuv coj peb mus tua nas ib hmo. Tua nas ib hmo tso peb yuav mus tsev. Nas noj txiv heev tag zog. Txiv ntseej ntsuab, cov no yog txiv ntseej ntsuab, txiv ntseej pob caus, txiv ntseej ntsuab, txiv ntseej pob caus, nas noj heev tiag tiag. Tawm dawb vog thiab plaub poob dawb vog tej no xwb, poob pawg lug tej no ces nas noj du lug li na. Tiam sis mas lawv muab hlawv kub hnyiab tag lawm ces tsis paub nyob qhov twg li, do li do xwb tsis paub nyob qhov twg li. Nas hooj twm thiab nas ncuav thiab noj heev tas zog na.